salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نوينا قراءة الفاتحة بنية التعلم والتعليم والتذكر والتذكر والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء الهدى الجلالة للخير ابتغاء وجه مرضاته وقربه وثوابه وخصوصا لا معلف هذا الكتاب مسلم أشبه والنظائر للشيخ جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم في الدار آمين ونخصا الشيخ ربي روحي المغفور له الشيخ ميمون الجبير. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خليله وصفي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فإن الأمور كلها بيد لا يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد لا مؤخر لما قدم ولا مؤخر ولا يجتمع أسنان ويفتكرن إلا بقضاء وقدر. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار عليكم من أهل السنة والجماعة. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا من خير أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا أعوذ بك أن أضل أضل أن أزل أو زل أو أظلم أو جلا يجلي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Ngersanipun para mustamiin, mustamiat, sepuh bin sepuh kang dahati nurmatan dalam kesempatan pagi yang berkah ini kula panjenengan sami saged mudawamah, saged istiqomah dalam rangka thalabul ilmi, mudah-mudahan sebagai sayap kula panjenengan sami kelak nanti wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Masih kaitannya pun tentang hukum atau makalah daripada ahkamul abdi budak. Qala dawuh sinten sapa Imam An-Nawawi dateng kitab Muhadzabipun. Dzakara wis nutur sapa Imam Nawawi al-awwala fi syarhil Muhadzabi dalam kitab Syarah Muhadzab. Wasani lan wajah yang kedua yaitu Qadhi al-Qadhi sapa Qadhi Husin. Wal khurru awla minhu fil idzni kama fi syarhil muhadzabi wal imamati wal janazah. Wal khurru tawi status kemerdekaan awla lebih diprioritaskan, lebih utama minhu tinimbang status budak. Sebab budak niku adalah orang yang direndahkan derajatipun. Maka dalam tradisi jahiliyah Arab niku budak niku halal sebarang kaliripun. Misalnya wonten majikan gadah budak estri namanya amat niku halal menggawe mereka-mereka di kalangan jahiliyah Arab. Dalam Islam status perbudakan itu tidak ada. Kata Sayyidina Rabah, Bilal bin Rabah niku statusnya berangkat saking budak sampai hingga rela nyawanya sebagai taruhan yang demi ngikuti itba' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku saking budak. Makanya ulama-ulama mbiyen iku wonten ulama sing kalangan saking tabiin hingga sangka akhirnya saking budak. Maka dalam Islam perbudakan itu diharamkan.
karena status makhluk sama makhluk, maka tidak ada mengkerdilkan seseorang. Derajat yang lebih diprioritaskan menggaya Allah adalah inna akramakum indallahi atqakum. Sungguh derajat yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling takwa, bukan orang yang kaya, bukan orang yang konglomerat dan sebagainya. Tapi dalam Islam itu tidak setuju dengan namanya perbudakan. Wa asluha wal fil idzni dalam izin kama sebagaimana qaidine keterangan yang diungkapkan Imam Nawawi datang kitab Syarah Muhadzab. Wal imamati wal jinayati, misalkan si budak niku wonten tonggone te koncone sing meninggal, bolehkah dia takziyah hadir di situ sepanjang tidak ada izin dari majikanipun, maka tidak boleh menghadiri namanya takziah atau mulosoro atau menghadiri pemakaman saudaranya atau mungkin teman atau kerabatnya. Ini boten angsal karena status budak niku dalam lingkup yaitu kekuasaan majikanipun. Wa nadruhu tawi sesuatu yang langka lil abdi maring ing budak niku wal haji maring haji sahihun niku sah bila iznin kelan tanpa restu atau rekomendasi sebagaimana kaidine keterangan kama fi raudhati dalam kitab Imam Nawawi yang disebut kitab Raudhah wa asliran asli Raudhah. Misalkan kiambake nazar punya angan-angan berangkat haji, kalau majikannya itu tidak memberi rekomendasi maka nazar tersebut tidak sah. Boleh jadi sah, sahihun, tapi ada izin. Kama sebagaimana kaya dini rekomendasi yang diterangkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Raudhahipun. Lan walis sholati lil haji sahihun bila iznin walis sholati utawi was sholatu utawi sholat. Was shaum lan poso kolang ketika sapa Imam Al-Qumuni fil Jawahiri datang kitab Al-Jawahir. Utawi kitab yang diungkapkan Imam Qumuli iku yang bagi seharusnya apa sihatuha apa sae menika isi salat lan siam poso balukur bilan ibadah sing mendekatkan diri menyang Allah al-maliyati ingkang basa ibadah sing condong menyang tanggungan fi zimmati ing dalam tanggunganipun si budak niku wau. Kala ngendika sapa Imam Ibnu Rif'ah dhateng kitab Fil Kifayati ing dalam kitab Kifayah dumanuhu utawi tanggungan si abad budak niku wau yutaqafu iku kandhek ya apa isi doman niku alal idri ngatas rekomendasi majikan lan walayasi lan ora sah minu saking abid apa baiun apa akad jual beli wala ghailan liyane ba minal ukudi dari beberapa akad-akad illa bi idzni sayyidi melainkan ada restu rekomendasi yaitu majikanipun taindaranipun lan walayakunu lan ora ana si abid iku wakilan merupakan seorang sebagai wakil fi ijabin nikah dalam menentukan absahipun ijab akad nikah lan wala amilan lan orang merupakan orang sebagai pelaku amil nazir bizakati dalam zakat fitrah illa idza ayyana lahu al-imamu qauman ya'khudhu minhum qadran muayyan wa huwa yu'tahina idzin min sahmil amilin illa idza ayyana dengan catatan melainkan nalikane atau ketika menyatakan si abad lahu datang abad sapa al-imamu imam atawi dalam hal ini imam adalah orang yang sebagai pemuka agama. Kauman merupakan suatu kaum ya'khudhu ngalap si abad min saking kaum qadran yang sekedar sifatnya qadran muayyan ingkang nyata. Wa walid satu abad yu'ta diberi hak, diparingi, dikasih sapa si abad hina idzin ay hina idza ayyana lahul iman nalikane mengkono nyoto lahu bagi rekomendasi nikulah imam niku wau min sahmil amil sanging bagian atau saham bagian yesi wong ingkang dadi amil zakat niku wau fi istihqaqihi lan iku ing dalam hak-hakipun iku la abad salbal qatil ing merupakan bagian hasil dari rampasan peperangan alladzi yaqtuluhu sifate ingkang mateni sapa abad ing menika si qatil wajhani ai fihi dalam hal menika ada dua ungkapan dua wajah asohu mautai asohi wajah na'am ya bener keterangan fistiqaqihi salbal qatil maksudnya mengatakan jadi dalam status budak
sebagaimana yang diungkapkan Imam Al-Qumuli dalam kitab Al-Jawahir. Artinya bersenambungan sah atau sayukjo, sahipun seharusnya sahnya dalam menunaikan ibadah saum dan solat dan ibadah yang sifatnya mendekati parek menyang Allah, ibadah sunnah-sunnah lain, maksudnya puasa Senin Kemis atau puasa Daud, sedina poso, sedina mokel, sedina ini puasa Daud, itu adalah ibadah kurbi. Qala Ibnu Rif'ah, sebagaimana ungkapan Imam Al-Qumuli dalam Jawahir tentang as-sah daripada afsahnya pun ibadahnya seorang budak. Dijawab oleh Imam Ibnu Rif'ah dalam kitab Kifayah pun, dhamanuhu yutawaqqafu 'alal idzni wa la yasihu minhu bai'un wa la ghairuhu minal uqud illa bi idzni sayyid. Apa yang diperbuat oleh budak, status budak, baik segi perbuatan yang terpuji seperti ibadah-ibadah, maka itu dikembalikan datang rekomendasi atas majikanipun, melainkan melalui transaksi jual beli atau lain-lainnya atau akad lainnya boleh atau sah, kecuali ada rekomendasi illa bi'izni sayyidi, kecuali melainkan ada izin rekomendasi daripada majikanipun. Dan tidak sah misalkan seorang budak menjadi wakil dalam menentukan afsahnya ijab nikah atau akad nikah, fi ijabin nikah, tidak sah karena statusnya dia adalah orang yang bawah naungan adalah majikanipun. Tidak sedikit pun dia keluar dari rumah untuk menghadiri apapun tanpa ada rekomendasi izin dari restu dari majikanipun. Wala amilan fi zakah, misalkan dia statusnya budak menjadi amil zakat karena dipercaya oleh takmir merekomendasi, tapi kalau majikannya tidak merekomendasi maka tidak ada ketentuan untuk mengambil alih atau memosisikan sebagai amil zakat fitrah, kecuali idza ayyana lahul imam qauman, meskipun majikannya tidak merekomendasi tapi ada kekuatan hukum dari seorang tokoh muka agama atau seorang pemimpin, maka rekomendasi itu bisa berhasil diambil langsung oleh, yaitu ayyana lahu idza ayyana lahul imam qauman ya'khudhu minhum qadran muayyanan, dengan catatan yaitu merupakan suatu hal yang nyata, tidak satupun orang yang bisa mempresentasi sebagai amil zakat kalau bukan si budak niku. Maka apa yang diambil kebijaksanaan itu dikembalikan datang imam. Dalam hal ini imam pemerintah atau tokoh pejabat tinggi negara misalkan, maka tinggal rekomendasi apa yang direkomendasi imam tadi. Wa huwa yu'ta hina idzin min sahmil amilin, misalkan dia ikut andil dalam peperangan, apakah mendapatkan hak untuk jarahan itu, maka dalam hal ini tetap mendapatkan hak istiqaqi salbal qatil alladhi yaqtuluhu, mendapatkan sebagian dari hasil rampasan peperangan dari orang kafir. Dalam hal ini ulama berbeda sudut pandang. Ada dua wajah yang mengatakan as-sawhu mana'am wa fi qabulil wasiyati wal hibah wa tamlikil bahati bila idnin. Dalam hal ini ada dua pendapat. Sebagian ulama ada yang mengatakan tidak mendapatkan haknya, boleh ambil haknya yang ambil majikanipun. Ada pendapat yang lain mengatakan dapat bagian hak semestinya sebagai orang muslim yang ikut andil peperangan membunuh daripada yaitu orang-orang memerangi orang-orang kafir. Naam, ya bener dawuh fistiqaqi salbal qatil, mendapatkan hakipun status budak niku wau fi qabulil wasiyati, ing dalam serah terima wasiat, wal hibati lan hibah, pemberian cuma-cuma, wa tamlikil bahatilan, memiliki sesuatu yang diperbolehkan bila iznin, tanpa izin dari majikanipun. Wajhani ay fihi wajhani, dalam hal ini ada dua wajah, dua ungkapan pendapat. Lan wala jizyata alaihi wala fitrata an imratihi, lan orano pungutan pajak iku maujud alaihi ay alal abdi ngatas budak, wala fitrata lan orano fitrah yaiku maujud an imratihi saking istri-istrine ateng bojone kula status budak niku wau, bal yajibu ala sayyidiha,
in kanat amatan wa nafaqatuhu nafaqatal mu'sirin wala yankihul amata illa bisyurutin walal khurrah. Wal yajibu bahkan wajib apa yesikul ala sayyidiha ing atase majikanipun amat budak wedok dengan catatan ingkana telamun ono apa yesi imro'ah niku wau perempuan satu sebagai budak amatan niku merupakan budak, sedangkan wa nafaqatuhu tai finansialipun kebutuhan nafkah zahir yesi abad niku nafaqatul mu'sirin niku sebagaimana kaya dene nafaqoe wong sing keadaan dalam sempit. Lan wala yang kihul alamata ila bisyurutin walal khurrah, wala yang kulan ora kena rabiake sapa yesi abad alamata ing amat, ora kena nikah abad ing amat budak. Dadi budak padha budake, nek lanang jenenge abdun, nek istri jenenge amat budak wedok, kecuali bisurutin oleh nikah tapi dengan ketentuan, dengan syarat. Wala alal khurrati lan ora oleh nikah sisi abad al khurrati ing atase wong wadon sing diko. Jadi wong budak oleh budak, jadi budak lanang oleh budak wedok niku ora oleh nikah, kecuali ila bisyurutin. Dalam hal ini dengan syarat yang ditentukan. Satu, ada rekomendasi dari dua-dua majikan. Yang amat budak istri untuk izini si daranipun, yang budak laki-laki untuk rekomendasi angsal izinipun ya daranipun niku berarti syarat. Tanpa ada dua syarat meskipun podo senengi tetap tidak akan terjadi ijabun nikah, dengan catatan illa bisurutin. Dalam hal ini berkutip nggih menika izna sayyidah. Wala al khurrah lan ora oleh nikah budak al khurrati ing atase wong wedok sing merdika. Jadi status budak ape nikah dateng khurrah niku wong wedok sing merdika ora oleh. Wala yahrumulan ora haram an-nadru apa napa jenenge mirsani to ningali ila wajah maling wajahipun amat. Misalkan ana wong status budak lanang roh budak wedok melek, artinya melek dalam itu bening padang ayu, maka di sini tidak haram an-nadru iya mboten haram mirsani dateng budak wedok niku. Wa in kanat jamilatan, meskipun jelas meskipun budak amat wedok niku jamilatan ayu tawi cantik dan lain sebagainya fil asohi sebagaimana yang diungkapkan qaul asoh. Mafhumnya makaten. Jadi status budak misalkan roh wong budak wedok ayu niku menurut qaul asoh mboten haram mirsani status budak lho nggih. Beda nek ajnabi wong sing hurrah maka haram. Tapi nek status budak padha budake iki qaul asoh mengatakan wala yahrumu an-nadhru ila wajhiya in kanat jamilatan. Meskipun sing dipirsani niku wayu statusnya budak padha-padha budake maka tidak haram an-nadhru. Masalah ngelirik tok ngoten iki lho. Linaqsir rezeki krana nggih menika kurangi status kemerdekaan. Jadi status kemerdekaannya belum terrekomendasi, masih sama-sama budak. Nah wis merdeka haram. Jadi nek wis merdeka dihukumi kalhur kaya dene wong sing bebas dari beban yang ada di punggungnya. Maka nek status merdeka riqah maka tidak boleh an-nadhru iya. Fa idzan nakahal 'abdu al-khurrah, apabila seorang budak perempuan menikah dengan budak laki-laki al-khurrati ing atase khurrah perempuan yang merdeka, fa fistihqaqiha mongko iku tetep dalam hae amat as-sab'a yaiku 7 dina wasalasalan 3 hari. Misalkan statusnya dua-duanya merdeka, maka bagaimana hukumnya, hak-haknya fistihqaqihi amat tersebut as-sab'a yaiku 7 wasalasalan 3 dina. Dalam hal ini ulama berbeda pendapat. Maksudnya misalkan seorang budak berpoligami dengan napa jengine padha budake, tapi setelah itu riqah merdeka, maka bagaimana cara ngilirnya, cara membagi persentase hak-hak finansial nafkah batin? Maka dalam hal ini ada yang mengatakan as-sab'a 7 wasalasalan 3 hari. Ana sing 3 dina ning gone mbok 3 dina ning gone mbok
mbok nom. Dadi 7 hari dibagi dari 2, telu ana sing 4. Wajhani ai fi wajhan as-sawhu ma ta'asai wajhan na'am kal khurrah. Kaya dene hukumi kaya dene wong sing merdeka li annahu syara'a lintifa'il khismati qasmati wa husulum basitati wa huwa ta'ala bit tab'i fala yakhtalifu. Wajhani ai sahuma wajhan na'am ya bener jauh yaiku alal khurrati fa fi istihqaqi as-sab' wa salas. Kal khurrati kaya dene wong sing merdeka. Li annahu konstune kulah mengkono isi dawuh as-sab'a was salas niku wau syara'a iku den syaratake padha suri iku den syaratake apa dawuh mekaten as-salas was sab'a niku lirtifa'il khusmati krana melenyapkan ngilangake ngicalake permusuhan atau permujadalahan perdebatan wa husulal mubasatilan berhasilnya suka-suka seneng-seneng wa wa halitawi demikian keterangan lirtifa'il khusmah wa husul mubasatan niku wau bitab iklan karakter wala yakhtalifu mengko rasulullah apa mengkono isi irtifaul khusmah wa husnul basata birriki kelawan bebas dari budak wal khuriyatilan merdika nisbat budak wedok khuriyah merdika wa fi wajhin lan dalam satu pendapat yastahiqu an-nisfa kal qasmi siji pendapat seorang status budak perempuan mendapatkan hak sebagian sebagaimana kal qasmi dalam kaya dene gilir. Wa fi wajhin yakmulul munkasir kal iqra' wa talaqi wal asbah. Isi pendapat mengatakan bi yukmalu den sampurnaake al munkasiri apa suatu hal yang sifatnya memecahkan. Kal iqra'i kaya dene iqra' membaca wa talaqi lan talak wal asbahu tai sesuatu hal yang jumbuh. La aila yukmal munkasir tidak sempurna li anna tasnifa karena sesungguhnya tasnif bagian daripada atau memerintasi separuh sebagian fi dalam hal menikah tentang napa jingene sesuatu yang ada kaitan dengan qasmah yumkinu iku mungkin kongang wala tasirulan orang jadi apa ya si al amatu apa sapa amat firosan ing lemek berarti sebagai istri daripada budak niku bimujarradil miklani mligi niklah milik hatta ya ta sehingga den kumpuli sapa ya si amat mau budak niku wa watasirulan dadi al khurratu wong budak sing merdeka niku firasan bimujarradil akdi merupakan yaiku firasan lemek bimujarradil milki kelawan milikine akad lan wa idza tazawwaja lan nalikane rabi sapa ya si budak ing amat wa idza tazawwaja lan nalikane rabi lan ngawini ha ing amat sapa as-sayyidu majikanipun misale ana budak wedok ayu dirabi majikanipun istighdama mongko berkhidmah atau lumati atau nglayani sapa yesi sayyid ha ing amat niku wau naharan ing dalem wektu rinone wasalama lan nyerahake sapa sayyid ha ing amat li zauji maring bojone. Lah niki sing aneh. Oleh dirabi majikanipun misalkan niku dipegat dirabi budake sing lanang niku wau ya oleh bagian ngilir iki jaman biyen. Makane dalam perbudakan dalam Islam niku dilarang karena nggih ngoten lho wong kok di kaya hewan oleh digarap majikane mari ngono kok disenengi budake lanang ya terus diizini ya sah. Maka dalam hal ini Islam melarang hal yang dinamakan napa jingene perbudakan karena nggih derajate menungso iku rendah kayak hewan gitu. Maka dalam konteks kaidah fikih karena perbudakan itu suatu hal yang memilukan karena merendahkan derajat seseorang dalam hal konteks yang saya sampaikan inna akramakum indallahi atqakum derajat yang paling mulia di sisi Allah itu adalah orang yang paling bertakwa. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan pertemuan edisi kali ini ada manfaat dan gunanya. Hadanallah wa iyyakum mimma yuwaffiquna wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al liqa'ana birrahmah wa iftiraqana min ba'dihi al-maghfirah wal isma wa khatimuna bis-sa'adah wal barakah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarraqana min ba'di tafarruqan ma'suman bi jahi sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.